Nepalni rangno tui kok kasai tongkha kwtal 100 rangni note print khlaika Nepal tei arono nukjakha slaijak mapni mangpli kok kasaka kalapani lipulek tei limpia durano Nepalni thai hwnei saklaijaka Nepalni a kwtal mudra fologori mani ulo kebongmung khlaika Bharat Nepalni 100 rangni noto a mapno tui kok kasaka laithanai 3 May salmaribo 100 rangni note hatibo sokbai kheno kokbanglai kha abno kitingei Nepali सरकारनि okra naikolnai saklaikha mantri bokrok pushpakomal dohal prachandroni naikol mungono mantri sabani ajuklai mungo 100 rangni noto Nepalni kwtal map print khlaina bagui goishmungna harjaka satai klaio Nepal Bharatni kaiba haste Sikkim Paschim Banga Bihar Uttar Pradesh tei Uttarakhand logi kwbangma ari bakhe nahalaikha 2020 bisini 18 June Nepalni kwtal map bo kalapani lipulek tei limpia durano connect khlaika phiaba Bharat a map no tui kokti saka laithanai 2023 bisini June talo mantri bokrok Narendra Modi tei Nepali mantri bokrok bai hakotoni ari no tui daktike samung khlaina bagui kok rwkha a map no tabuk 100 rakni note print khlaika Nepal Bureau Report Kokkhorang